Çavê te xweş çavên xezalê. Ne çavê xezala li beriyê. Qirka te dirêje delalê. Ne qirka qazê ya qumriyê. Çavê te xweş çavên xezalê. Ne çavê xezala li beriyê. Qirka te dirêje delalê. Ne qirka qazê ya qumriyê. Û sînga te spî ye hevalê. Ne berfa serê çiyê. Lêvê te şirbetin kul malê. Ne ava got her geşkaniyê. Lêvê te şirbetin kul malê. Ne ava got her geşkaniyê. Ez te bi hêvî û gumanê bo te dinalim dil bi evîne. Ji xelkê were ez dîn û nezanim tu dibê teva evîn nedîne. Ez te bi hêvî û gumanê bo te dinalim dil bi evîne. Ji xelkê were ez dîn û nezanim tu dibê teva evîn nedîne. Lê got te dibînim ji weke beranê ma neşker ma te ez ketime livîne. Serî kîr bixîne bêzgiranê Tu wer mij vî halî derîne. Serî kîr bixîne bêzgiranê Tu wer mij vî halî derîne. Bêhiş û sewdanim ji bo te Carik te bi min re neda civan. Xwestka rojek te bigota Îşev li cem min tu bibe mêvan. Bê hiş û sewdanim ji bo te Carek li cem min tu bibe mêvan. Lê xwestka rojek te bigota Îşev li cem min tu bibe mêvan. Çend maç te daba cot cota Ew singa te hat û ba tevdan. Berm cilê rihê xwe bifrota Bo destgeriya wa ez bû baş wan. Berm cilê rihê xwe bifrota Bo destgeriya wa ez bû baş wan. Êvara we bi xêr. Bi rihê Qamişloka Evînê em ê îro civata xwe bi lawîn Sead Yûsif re derbas bikin. Tu bi xêr hatî, çawa yî tu baş? Wey spas dikim xêra Xwedê li te bê. Sax bê, em gelek kêfxweş in lawîn. Sax bê qurban ez jî bêtir wella. Û kêfa me ji te re tê. Wey tu sax bê her wiha ez jî wella. Ev cara yekê ez te bi hevdu rûdinêm. Carekê me wilo silavik li hevdu kir. Rast e. Rast e. Û cara di dua jî em van bi hevdu rûdinêm. Kêfxweş im û serfiraz im jî ku ez îro mêvanê te me û van xortê delal muzîsyen û yê pişka mîrê jî û ji xwe helbestvanê bi nav û deng Ferhadê Delalî. Sabê qurban. Ez zê kêfxweşiyê bi rastî. Em wextê em dibêjin me got lawîn Seîd Yûsif. Belê. Tu bikinek wextê gava dibe bav. Rehma Xwedê lê be. Sax bê. Bi rastî jî yanî gelek tişt dû xwe de hiştin û ji ji her kesî re ma. Kî dibêje Seîd Yûsif yanî. Rast e. Bi taybetî gotina Qamişloka Evînê. Yanî wextê dibêje Qamişlo bajarê Evînê. Bajarê Evînê rast. Û kê got îca stran ser Qamişloka Evînê û got û got. Rast e. Bes ew wî got. Û nizam Qamişlo tişkî şêrîn e. Gelkî şêrîn e. Digot. Nizam Qamişlo cem te çawa ye? Xwedê her wiha wek wek rehmetî digot digot Qamişlo nadim Mekkel Mukerrem. Yanî ez nadim bi dinyayê ji ber ji dayik yanî cê dayikbûna me ye û warê me ye û dost û heval in va ana ez 12 sal e Libnanê mam. Ez Qamişlo nadim bi dinyayê. Yanî hema yanî hema tê tê rehetî. Ji navê xwe tu rehetî. Dost û heval in û bajarê te ye û dayika te ye û merivê te ne ev e yanî. Niha ana gelek bajar in hene gelkî nenaskirîn bajar in. Ema bi hunermendê wê hatin naskirin. Rast e. Wextê gava tu bêje Seîd Yûsif Qamişlo tê bîra. Rast e. Cegerxwîn Qamişlo. Yanî Rast e. tiştekî wilo tê ew kirin. Bi hevdu tê girêdan rast e. Ji bona wê jî min behsa me got bajarê Evînê û Qamişlo bajarê Ser wê Evînê. mewalê e rast. Û bi hatina te gelekî kêfxweş im. Gelek spas saxbê qurban. Ez jî kêfxweş im her wiha û wilo we ez vexwendî kirim ez gelekî serfiraz im û serbilind im bi we û qenala we Rojava TV û kesê tê kar dikin yek bi yek û tek bi tek. Lawîn te wextek tu li Libnanê bû sê te got 12 13 sala li wir bûn. Wekû malbat hûn li wir bûn. Hûn hatin yanî ev wextek hûn hatin vir. Rast e. Te wek dibêje Rojava tu çawa dibîne? Şahiye got te derbas kirinin hevdîtinê got hiner çawa ye? Dê Rojava heyat ji dil û can ez dibêjim. Ne ji bo ku wan ez Rojava me. Ji xwe ez layiq vê tarê me, ez layiq Qamişlo me, ez layiq Hesekê me, ez layiq Amûdê me. Rojava ez layê Rojava hemî me. Ez gelkî kêfxweş im ji xwe hunera Rojava maşallah ana pêş dikeve û her tiştê wê xweş e. Yanî wê rojê yekê ji min pirsî digot yaw alem dirin ê te dihat. Yaxî wela ez pişkî nahisim. Yani hema kêmanî kirî yani. Kêmanî nekirî hema zim dayika xwe mam. Hema ez nêzîkî gora bavê xwe me. Hema li bajarê xwe me. Hema nav dost û hevalê xwe me. Ew xweşî heye, ew civat hene. Yanî ez dixwazim yanî ana li vir bibûre yanî li bajarê xwe tenê merov qîmetê xwe zanî. Rast e. Bajarê xelkê xerîban û xurbetê nabê bajarê merov ti carî. Nanê xerîbiyê ne ti nan e. Ti carî. Erê li wir navê me hebû wilo bes ne wek tu li vir tu dihesê qîmet qîmeta qîmeta te heye yanî. Wela ana lawîn çi qeysî ki li Libnanê ba û ji derve jî ba min lawîn nas nedikir. Min lawîn li vir nas kir. Rast e. Yanî çawa çend carekî televîzyonê de û şahiyê we de di aliyê torê civakî de. Rast e. Esas min destpêkê min digot te dît. Zoro kurê wî yê. Rast e. Bes min lawî nas nedikir. Rast e. Bes min zanîbû ya xîbayê ciwanekî din jî heye. Ew jî heye. Ew jî heye. Rast e xebera te. Û maşallah te dît yekî di bav wextê her kes zaro ne li gorî bavê xwe nayên. Rast e tabii. Yani kêm kêm yani mesela yek hunermendik bi te hiç zarê wî ne hunermend in. Rast e xebera. Yek res yani stran dibêje. Yek resim dike zarê wî ne ressam e. Rast e. Ema maşallah zarê wî hema bi kêmanî ge nebin wek wî jî hema xwe nêzîkî dikêne. Hema nêzîkî rihê wî ne rast e xebera te ye. Ez te kes bikim ser gotina te. Îro Xwedê kurekî bidê te tu nikarî bi zorê te bê ji muzîkê hez bik. Xelas Xwedê got tiştek daye bi hezkirina muzîkê û ji xwe re jî alavekî muzîkê. Belkî ji xwe re bibe şêwekar. Ji Talî Gulo tê gotin carna jê dibê mane ya bo babî Seîd Yûsif. Na ne şert e babê min Seîd Yûsif e ez jî ez jî lêxim na. Ku Xwedê ev behremendiyê neda ba min babê min navtêdan ji min çê nedikir yanî ji min nedişeceand. Erê rast e. Yanî belkî ew ji ter bû erdiye bû ew bû. Taban bengeha min e. Îja wek dibêje ma destê te de îja. Tu û wek dibêje kurê min tu firî îja tê çawa bifire. Eywa piştî ca ez pişkî şareza bûm û ez jî hatî bûm nûka îca navtêdan ji min çêkir min şeceand. Destpêkê digot ez naxwazim hûn li tembûrê xin ji ber gelkî min teeb dîtiye naxwazim hûn jî biteebin û ji xwe re bikin kar û tu li malê lê dixê lêx. Belê. Êdî got ez bi rû me wilo ez serê xwe xistiye serê tembûrê divê ez lêxim yanî. Ji ber ew ew Xwedê daye min yanî ew behremendî piçikî wilo tiştin xweş li ba me hene yanî ez nabim ez û kes wek min tune na. Na na ji te hez dikin û ba yanî yanî ji te razî ne. Civat kêm zêde hemî li ji te razî ne. Yanî tu biku nekê li vir mero reheta xwe distînê li vir mero hunera xwe pêşkêş dikê mero hema yek we ana ez per diaxivim ez ji hinavê xwe rehet im. Saxê qurban. Yanî ez hunerekî pêşkêş dikim mesela ez strankê pêşkêş dikim kêfa min gelkî tê. Got nifşê bavê min li min jî guhdar dike. Ê got li bavê min dişopînin ez gelkî serbilind im serfiraz im. Taban ez gelek cara dibêjim taca serê min e û mamostê min e. Te serê min saxê qurban. Te kamil te guhdar bikin stranekê ka binebê çi? Yala kerem bike. Û dora me gotinê xwe berdewam bikin. Xwe nebe şêrek û ber ser rûkê hêlîne Tu pir delalî canê dizêrîne Xwe nebe şêrek û ber ser rûkê hêlîne Tu pir delalî canê rûyê dizêrîne Tu rû qurmizî wek sêvê xelatê Tu xeber şekirî û lêvê te hêkêfîne Tu rû qurmizî wek sêvê xelatê Tu xeber şekirî û lêvê te hêkêfîne. Rolê min bûne sal bo te şêrîn yarê Ev dil dike nala nal derman bû kubarê Rolê min bûne sal bo te şêrîn yarê Ev dil dike nala nal derman bû kubarê Zeryam çav xezal bûyî bû qatarê Çavê min bûne newal tu bes min bigirîne Zeryam çav xezal bûyî bû qatarê Çavê min bûne newal tu bes min bigirîne. Ez ne xerîbim ku berz xortekî gundî me Ez evîndarim bawer ke ez ne xwînî me Ez ne xerîbim ku berz xortekî gundî me Ez evîndarim bawer ke ez ne xwînî me Çavên porrimîn ji te bihêvîne Birînim gelek kurin tu. wer bikewîne Çavên qurmîn ji te bihêvî me Birînim gelek gurin tu wer bikewîne Xwe neve şêrek û ber ser rûkê hêlîne Tu bir delalî canê rûyê te zêrîne Tu bi qurmizî wek sêvê xelatê Tu xeber şekirî û lêvê te hegêwîne Tu bi qurmizî wek sêvê xelatê Tu xeber şekirî û lêvê te hegêwîne Wey saeta te xweş, dengê te sax be. Te jî xweş gelek spas çavê min. Em carê gelek stranên ê rehmetê me guhdar dikirin. Yani min gelek ez ezber kirin. Hema behtirê xwe min serê wa hefz kiriye. Min baş guhdar kiriye. Belê. Yani ez jî yek ji wa terî dibêjê ê ku guhdarvanê wî bûm. Dersa wê. Îja gelek stranin henin. Ez nizanim min li ku bihîstinin ez bi min got qey folklor in. Rast e. Dawî jî nizam ê wî derke ê wî derketin. Û gelek stran jî belkî bi rengê folklor bûn ji min jî min digot ew jî ê wî nin. Îja maşallah hinekî te dît di welatê me de Kurdistanê û taybetî Qamişlo yanî stranên ku gelek berhê ku wek berhem derxin. Hunermendê me yanî dibêje gelek ê çûn ser dilovaniya xwe jî ew henin. Bes wekû Mamoste Seîd Yûsif gelek stran gelekî stranê wî henin. Maşallah yanî em çi qeys dibêjin dibê ew strana wî ew jî bi. Hinka tu çi dibêjî ez dibêjim welleh min got qey ne a wî bû. Bes el mum a wî ne a wî bes gelek derxistinin. Gelek derxistine rast e xebera te. Û ji bona wê jî kêm wekî wî ku tu dibêjin gihiştin asta qimeta Hunerê û civak jî stranê wa dibêjin ana ciwanên me stranê wa dibêjin. Gelek stranê derxistin. Îja heger xeleka me di ser salvegera wek dibêje rehmetiyê Seîd Yûsif ba wela min ê bêtirî xwe ser wî Rast e. Baxivî ama îja tu jî ji ber ku kurê wî ez mecbûr behs bikim. Spas dikim sabê qurban çavê min î. Te anî ziman erê gelek wilo ji wa werê ev stran Xelas filiklor e. Leno Seîd Yûsif gelkî stranî wî nêzîkî rihê filiklor bû, koltûr, kultûrê kurdî. Enî ana tu hoye man guhdar dikê tê pê filiklor e. Bes tekst û muzîka wî ye. Şevşevka baranê tê pê sêk tekst û muzîka wî ye. Gelek zan yanî yanî nêzîkî 900 stran, 1000 stran aniye holê. Yanî xistiyê kasêta de. Yanî hunermend bi şekil am meselen 10 15 stran Tên naskirin. Ê wîna zêdî di sed stranî hatin hatine çandin dilê xelkê de. Gelkî girêdayî. Çawa ye gotina te qut dikim. Yanî gotinê wî zû tên ser ziman. Wilo hîçê civakî ye. Yanî ne gotinê wilo mueqede wilo Hesan û zîz ne. Zû dil dixe, li guh dixe. Zû tê ser ziman. Her kesî re ciriyayê jî. Wekana dibê çawa tu herî. Dikarê ser dayika xwe bêjê, dikarê ser reyara xwe bêjê, dikarê ser welatê xwe bêjê, dikarê ser birayê xwe bêjê, birayê te ji te dûr e meselen. Her kes, her kes ez karim ser tembûra xwe bêjim. Mesela tembûra min li cem e, bes karim ser wê jî bêjim. Her kesî li cem mala we cem mala me ye meselen. Yanî zû min digot çima wilo te tiştê rast dikevin dilê xelkê te stranê te. Tu got ez bi zimanê milet dibêjim. Gava ez bim çavê te çavê mesela çavê Xezala. Herê herê. Tu karê her tiştî bişibihînê bi çavê xezalê yanî. Bê çavê te ê xezalê ne. Ne ê bi xezala li berî. Ê te xweşik e. Erê. Bê sînga te spî ye. Ne berfa serê çi. Mesela okana tu bêjê mê bêjin kofî girê de. Ez bawerim kêfa te jê. Kofî girê de hate ji wê de. Hate ji wê de. Li ba me rûnişt ketin keyfê de. Yani tu deh carî lê guhdar ki te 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 Yani melel tune ye. Aciz nabe ev mesela rewşenê yek jî 60 çêkiriye yani teqrîben nêzîkî 55 sala ana guhdar ki te bê neh çêwî. Ew ew strana qencî xweş li te hat. Ox ox yay. O herê xweş ew. Ew jî. Yani wilo stranin ew te di cana yek gipse Çiqê şîret lê dike lê dike pêk nayne. Îca wextê karîsek bi serê wê tê dibê qenc û xweş. Dibê qenc û xweş tat eywa erê. Yani wilo fikrakî xweş dide. Erê rast e xebera te. Ê ka nizanim dora min e dora te ye ka wê çawa ye me ez ê helbestkê bêjim. Feta xwe jî mê bidin te tu hevalkî delalî mamostekî delalî. Sabê. Ka were vir de ji te re bêjim, rengê te li ser min ne xerîb e. Min te li derekê dîtiye lê nayê hişê min. Çi qeysî dihizirim, difikirim nayê, nayê hişê min. Lê her min te dîtiye. Ma gelo min te di xewna xwe de dîtibe? Di bîra min de nayê ku te hatibe xewna min. Ger min xew jî kiribe, tenê di xewna min de kabûs çûn û hatine. Ma min te di zarokatiya xwe de dîtibe? Zarokatiya çi? Min bi çûkaniya xwe bi rehetî jiyan nekiriye. Tenê tê bîra min ku ez dayika xwe re digiriyam. Digiriyam ji bo çi min nedizanî. Min te li ku derê dîtiye û tu mereqa li min pir dikî? Ez dibêjim li dibistana gundê xwe. Lê rev piçûk bûn û keçên wekî te jî tê de kêm bûn. Nakeve serê min ku em rastî hev hatibin. Çîroka koçberiyê ez ve nakim. Qet rojekê ji welatê xwe dûr neketime ku tu bêje ez li xerîbiyê bûm. Wê jî nebêje. Ew ê tu dihizire, ew ê tu dihizire ne ez bûm yê li serê sukaka disekinî û li ser mîtora rê li pêşiya te girtibe. Wê jî nebêje. Min zanîngeh nexwendiye û di çavê te jî xuya ye tişt ne ya zanîngeha ye. Wê jî nebêje. Evîn zû de ji dilê min bar kiriye ji gava ku li min qedexe bûne û hîna jî şopên birînê li ser vî dilê hene. Ji xwe ku tu ji dilê min bipirse devê vî dilê ji evînê şewitiye. Wê jî nebêje min te li ku derê dîtiye. Ma gelo çavê min ne ferê hebin heta ez te bi hina din dişibînim. Ma gava berê min dan zindanê û di destê min de kelepçe û beriya ku çavê min girêdin wê çaxê min te dîtibe lê ne qamçî û ne lêdan derfet neda min ku çavê min bi çavê te keve. Ha ha hebe min te di şeva hena boka de dîtibe. Lê di nava keçika de ez gelekî şermokî me. Ne çima tu daweta min te li ku derê dîtiya tu mereqa li min pir dikî? Li Qamişlo, li Efrînê, li Kobanê bibûre zeman min geriyaye ku ez carna gelek tiştan ji bîr dikim. Te ka biaxive ku ez dengê te bibihîzim belkî ez bizanim bê tu kî yî. Ya Sibhanallah! Ya Sibhanallah! Ya ku ez dibêjim eynî wekî te. Çavê wek çavê te, meşa wek meşa te, kenê wek kenê te, zimanê wek zimanê te eynî tu bi xwe. Lê ne wekî te bi va renga bû, ne wekî te bi va moda bû. Wekî te ji kirasê xwe dûr neketibû. Gi tu bi xwe ew be, gi tu bi xwe ew be xweziya. Xweziya bi wê roja ku berê min te dîtibe, baştir e ku ez niha ji te re dibêjim min te li ku derê dîtiye. Xwezka min te nedîta, xwezka min te nedîta, xwezka min te nedîta, xwezka min te nedîta. Wey spas te her hebî, her hebî. Dik ma bo hestirên bên walla. Ev jî zanî carna miro taybetî jin. Te dît jinifkê di cilekî kurdî lê yê û bo roja din rengekî din e ya dibê tu min nas nake. Ya ez dibêjim te kurd dîtiye. Ez wek rexne dikim, wek rexne jî em dibêjin bewlo wextê keçên me taybetî yanî ciwanên me hinekî wilo cilên kurdî wilo li pêş bixin baş e. Her kes jî xort jî ji wekû rexne bû. Rast e. Îja dibêjim xweska berê min te dîtibe baştir e ku niha ji te re dibêjim min te li ku derê dîtibe. Xweş bû gul sê te sax bê. Saxê. Ka îja em ji bo wextê xwe nexwin. Ya. Em ê çi guhdar bikin? Em ê yara min bejin ziravên bêj. Yara min bejin zirav. Yara min bejin zêra pişte dikim ez la belavê Yara min bejin zêra pişte dikim ez la belavê Min divê bi te re rûnim Ramûsan çi ye min navê Min divê bi te re rûnim. Ramusan çiye min navê Ramusan çiye min navê. بيشتغل دلتا بحسينم أبين دارم بوتدينم بيشتغل دلتا بحسينم أبين دار بوتندينم خوشافي تددي بينم لهر دمي ولهر قابي خوشافي تددي بينم لهر دمي ولهر قابي لهر دمي ولهر قابي. جيبو به نامن وريدر من دبي درون الهم برجيبو به نامن وريدر برچامم تو هر و تو و ارده کالنا آوه برچامم تو هر و تو و ارده کالنا آوه و ارده کالنا آوه. از حوجي ديتنا تمدي حلم وكم مشمة از حوجي ديتنا تمدي حلم وزمو مشمة ما الخراب ازقنامة ناويري المبكي سلافي ما الخراب ازقنامة ناويري المبكي سلافي ناويري مبكي سلافي يارا من بجن زراب اجتهدكم ازلا بلابي من دبي بترارونم راموسان چیه من ناوی من دبي بترارونم راموسان چیه من ناوی راموسان چیه من ناوی Saat xweş, gelek xweş bû. Sağ be ya te xweştir gelek spas. Lawên tu ev stranên ku heya ana te gotinin ê rehmetiyê Hemê mamoste Seîd Yusuf. Seîd Yusuf bû. Tekst û müzik heme. Wekû lawîn eger yani berhemê wî, stranê wî. Ê min jî. Ê te Ê jî min jî hene. Herêz wê dibêjim. Erê te dît ê ku bi karê müzîkê de mijûl e di malbatê te tê hemû dengê wan xweş û hemû sazê dixin bes ji xwe nekirine kar. Tenê ez û birayê min zor û xwişkek min heye li Bakur Sara. Ew jî distrê. Ew jî distrê û birayê min Şahî heye. Hem berberê jî û hem tembûrê jî distrê. Dengê wî jî xweş e. İca bavê me hewl dida. Şepal nastirê. Şepal jî got bixwaze ew jî bes xwe nekiriye kar. Erê erê. Erê wela ji xwe slavê ji ser her malbatê tevdî. Erê bavê min jî hewl da got her te dît bêtir ez û zor wilo zêde xuyayîne. Dixwest wilo tiştin taybet li mer çêkê. Ano gelek stranê taybet mir çêkirine teban gotin û muzîka wî. Carê mesela helbest tenê da min te dî ez jî Cara te awaz dike û cara gotinê wî herê yanî. Ez nabêz awazdanerekî wilo mezin im, awazdanerekî biçûçik im yanî. Gelkî wilo ji awazê min razî bû û ji xwe stran taybet darine zor û jî. Li gorî ana heta vê demê teqrîben 17 stranê min çêbû. Te behsa terî te got ew wilo wilo nizanim ez awazekî wilo biçûk. Hunermend çi qeysî dilnizm be baş e. Yani ez wilo ez wilo dizanim û bi taybetî meselen bavê we hunermend bû yani wextê gava dibêjin îca yek dibêje wele ev kurê rehmetiyê Seîd Yûsif e û hin karên te wilo îca wilo xwe pê gerekî şo yani te ez wilo dibêjim. Rast e. İnşallah hûn jî wilo nin. Berdewamiya hunera wî çawa wî hunerî pêş bixînin. Ji xwe stranê wî nemirin. Belê. Û stranê wê çawa berhem derxînin ev ev esas ez dibêjim. Yani bona wê. Yani dilnizmbûn baş e. Baş e û zû ê hunermend digihê. Ku dilê te nizm bê, dilnizm bê tê zû bigihê. Tê zû nav mesela yani ana mesela yek jê dirustkirina ji bo gotina te ez hatim Qamişlo min nizanîbû ez ê wilo zû bi zû têkem nav milet û zû bi zû alem min guhdar kê. Te dî barekî giran e ku mirov rajê yanî teban wek ana te anî ziman kes nabê Seîd Yûsif kes nikare bibê Seîd Yûsif yanî em yek ji sedî jî nikarin wek bê hema piçkî wilo bêhna wî ji me tê. Ev tenê wextê ku hezkiriyê wî ê ku lê guhdar kirine û ê ku ser straniyê mezin bûne, bûne mihamî û textor û dana, ew ew nifş li min guhdar dike gelkî kêfa min tê û ez stranê ku ê ne ser ziman e dîsa dixim ser zimana kêfa min gelkî tê û yanî te dî min got te nika min nizanî. Cara me dihesid bavê xwe. Erê tu carî yanî carna jê dibe ew yek yek bê bê ma Li xwe nerê Seîd Yûsif kes nabê Seîd Yûsif. Kes nikare bê Seîd Yûsif. Bes hema tenê ji me razî bû. Me çecand, naftêdan ji me çêd kir. Zanî bû tişkî wilo tişkî balkêş ba me heye em karin tişna bidin yanî. Yani em çiqa vas rana dibêjin yani yek jê digo meselen digo kêfa min ji ter tê tu teqlîda min nakê. Tu weke xwe dibêjin. Erê erê. Lano ê teqlîd nabe wekê wekê. Ê ka çi manyayê me wextê givî reng wa ew heye. Wa ew heye wê Seîd Yûsif guhdar bike çima lawîn guhdar bike. Rast e rast e. Mesela ev yani elhamdulillah şükür ji Xwedê re ez hatim vir jî piçkî wilo lawîn wilo ket meydanê ez ev jî nemet. Na na lawîn di meydanê de ye yani sahê de ye û em lawîn guhdar dikin. Elhamdulillah. Serê min. Ev jî nemetek e û hezkirina camêrê wek we û hezkirina bînera em hevdu hene yani. Sabi. Lawîn kamê wextê me ez bawerim stranê me çend manin stran. Yani gorî wê em wextê xin destê xwe demê strana din herê. Yalla. Eh dem herê. Yalla em karin biş. Dilêm bi te disekine Ji ba min neçe rihê min e. Dilêm bi te disekine Ji ba min neçe rihê min e. Sê rojan ez te nabînim Ez dê meha lê mirinê Sê rojan ez te nabînim Ez dê meha lê mirinê. Xerîbim ez kesî nas nakim bê heval. Keskî nabînim ez li cem rûnim Kesek tune vî dilî pêşakim Xerîbim ez kesî nas nakim Bê hevalim bê dost û birakim Keskî nabînim ez li cem rûnim Kesek tune vî dilî pêşakim. Xerîbim ez li vî welatî ev çi sal bû bi ser min de hatî Dibakim ez pir bi şewatî dengê min naçê û dengê kesî nakim Xerîbim ez li vî welatî ev çi sal bû bi ser min de hatî Dibakim ez pir bi şewatî dengê min naçê û dengê kesî nakim Xerîbim ez kesî nas nakim Bê hevalim bê dost û birakim Keskî nabînim ez li cem rûnim Kesek tune vî dilî pêşakim. Lawîn saet xweş. Saeta xweş tê spas. Dengê te sax be, destê te sax be. Ji hûn bizq, hûn û bizq hûn baş nêzîkî hev bin. Hûn bûn malbatik bizq. Got bê Seîd Yusuf? Emîr el Bizq. Emîr el Bizq, Emîr el Temûrî. Erê wele me wextê dibe li kur dibe behsa bizqê dibe rehmetî tê bîra me. Rast e em girtî girêdayî pêvinê ji parî. We jî wek dibêje çeka wî rakiriye. Yani Xwedî kes nikarî rakê lê hema heta ji me tê em bi dilsozî bi paqijî em ê wa strana dibêjin em xira nakin. Û em ser wê şopê ne heta ku xwîn laşê me dihebê em ê ser wê şopê bimeşin. Erê gelek car gavka din jî te di navberê digot te got hinek stranê Stran dibêjin caran şa jî heviz kirinên kawlo. Ez mesulê xebera xwe me. Heta niha jî. Şaş dibêjin. Hemî şaş dibêjim. Çûk mezin jî. Baş lê guhdar nekirin. Yani xuyayê wilo ew kirinin tevî carna hinek strana dibêjin. Strana yekî a hunermendikî xweş e û te dît nizan bê çi dibêjin. Yani nakevin wî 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 rehî de. Mamoste ji taliyata şekir bibirim. Naveroka wê nizanim çi ye. Me ne xistet heye. Ha çîroka wê heye. Çîroka wê heye. Naverokî fêm bê ka te çawa meselen hevalê Ferhad hat derî vekir û çû malê û xelas kir dîsa derî girt. Nizanê. Bê mana mamoste wilo got. Mamoste ne wilo gotî tu şaş dibêjî. Xwe şaş dernaxê. Dixêstê wî. Ma mamoste jî yanî mîrê helbesta stranî ye lo. Erê rast e. Yanî çima dixêstê wî yanî. Bê ez şaş dibêjim. Û dora bi derfet vekiriye yanî ez dibêjim ez hazir im, zoro hazir e, xwê wan hazir in. Telefon kiriye ez ê ji te re gotinê ser rast bişînim, ez ê ji te re dengê xwe jî bişînim. Belê. Wek ku gotiye em ê ji te re bibêjin. Yanî ez gelek stran, stranê navdar jî çawa te herê wana gelkî şaş dibêjin. Ya ez dibêm çima hûn şaş dibêjin? Walla guneh e. Yanî îro tu bi helbestkê teebî. Ez çep û rast bikim çê Xera neke. Çê ez xera bikim tê Bes belkî ne bi niyetekî wilo ew Na na ne bi niyetekî wilo. Şaş ji devî fêm kirin mamoste. Ha mesele ev. Ka ew ji ber ku em wextê xwe ji bo baş têxin destê xwe de bûy rengî. Em ê herin strana din. Em ê zimanê kurdî gelek şêrîn xweş e. Em ê bêjin. Ka em ê herin. Diyarî te û temaşevanan bikin. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e, Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e, Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne. Mane tu Kurdî. Mêrxas û merdî Tu ser bilindî xwe pê bibîne Mane tu kurdî mêrxas û merdî Ji dest xwe neberdî xwe pê bibîne Zimanê kurdî gelek şêrîn e Kurdo binivîse kurdo bixwîne. Zimanê Kurdî nasnama me ye Dijmin dixwazî em kî tune ye Zimanê Kurdî nasnama me ye Dijmin dixwazî em kî tune ye Dem bêdin xwendin mane em Kurd in Bê ser bilindin ji heqê me ye Dem bidin xwendin mane em Kurd in Bê ser bilindin ji mafê me ye Zimanê Kurdî gelek şêrîn e Kurdo binivîse Kurdo bixwîne. Keç û kurên me biçûk û mezin Dev de bixwînin zû em bilezin Keç û kurê me biçûk û mezin Dev de bixwînin zû em bilezin Ji bîr nekin hûn ziman çû em çûn Ew e serxwebûn wê ji me bidizin Ji bîr nekin hûn ziman çû em çûn Ew e serxwebûn wê ji me bidizin Zimanê Kurdî gelek şêrîn e Kurdo binivîse Kurdo bixwîne. Bav û kalê me ziman dane pêş Ruh û canê xwe jê re kirin pêş Bav û kalê me ziman dane pêş Ruh û canê xwe jê re kirin pêş Li ser ya xwe man parastin ziman Em jî mîna wan em bûne serkêş Li ser ya xwe man parastin ziman Em jî mîna wan em bûne serkêş Zimanê Kurdî gelek şêrîn e Kurdo binivîse Kurdo bixwîne. Lawîn saet xweş. Ha te jî xweş spas dikim. Te stranên bi coş îro gotin û gelek jî kêfxweş bûm. Sahibi qurban ez jî hewa. Ji xwe me herin dawî. Dawî ji me ji xwe me xatirê xwe bixwazin. Heke tişkî te nerînekî te hebe ji bo bernama me, gazinê te ji me hebin. Slavê te hebe ez nizanim. Xatirê em ê xatirê xwe bixwazin. Her bijî ji bo te gelek spas. Bernama kî bi rêk û pêk e bi rastî serkeftî ye. Xortên delal behremend, muzîsyen, paş kamîrê, ser teknîkê, ser sûret hema destê we de jînim çavê we maç dikim. Ji xwe spasiya mezin ji bo te û ji bo Rojava TV û ji bo Rojava bi giştî û silavê me ji wer hene û ji kesê ku xelekê temaşe bike çavê we maç dikim gelek spas. Sağ qurban em ê ji xatirê xwe bixwazin. Belê temaşevanê hêja Em ê li vir xatirê xwe ji Lawîn Seîd Yûsif bixwazin heta xelekekî din bimînin di xêr û xweşî de. Kerem bikin. Ser sênîka savarê tewlê narê narê. Dema te dî li tarê tewlê narê narê. Te dil bir bê yek carê tewlê narê narê. Xwedê ji bîra dinarê tewlê narê narê tewlê narê narê tewlê narê narê. Wey gelek spas.